Merhabalar, Kısıkbalık Karaköy'deyiz. Bugün sizlerden gelen yoğun talep üzerine bu bait casting makine sistemini ve kamış sistemini çalışmak istiyoruz. Bait casting sistemi düşük profil çıkrık olarak da tabir ediliyor. Avrupa'da ve dünyanın birçok ülkesinde diğer makinelere göre daha da fazla bir kullanım alanı var. Fakat bizde bu alışılamadı bu sisteme ama yavaş yavaş o kırılmaya başladı. Bait casting makinede iki tane farklı klasman var demiştim. Low profil ve yüksek profil. Yani düşük profil, yüksek profil. O da makinenin tamburunun genişliği ve darlığı olarak adlandırılıyor. Şimdi bait casting makinenin artıları atışı çok rahat tamamlayabiliyorsunuz. Şu düğmeye bastığınız anda makinenin misinayı bırakması çok rahat bir şekilde gerçekleşiyor. Aynı şekilde örnek olarak söyleyeyim. Bakın kameranın açısından şuraya bastığım anda ağırlık kendini boşaltmaya başlıyor ve boşaltıyor. Siz istediğiniz sürece boşaltıyor. Ne zaman ki siz diğer kolla sistemi durdurduğunuz anda kontrol size geçiyor. Tekrar bırakmak istediğiniz zaman tekrar basıyorsunuz. Sarıma devam etmek istiyorsanız kolu kapatıyorsunuz. Bait casting makinenin ana çalışma esası bu. Bunda da gene tansiyon dediğimiz kalamayı yumuşatıp sertleştirebiliyorsunuz. Bu da bu Star Drag sisteminden gerçekleşiyor. Buradan da bu tansiyonunu ayarlayabiliyorsunuz makinenin. Sarım da çok kolay bir şekilde makine çok turlu makineler bunlar genelde 6, 6,5, 7, 7,1'e kadar çıktı bunda devirler. Bilye sayısı da 3-11 arasında değişiyor. Bunlarda inanılmaz bir drag gücü oluşturuldu. Yani bugün 15-16 kiloya kadar çeken bait casting makineler oluştu. Dediğim gibi bu makineyi kullanmak isteyip de tedirgin olan birçok kullanıcı vardı. Artık tedirgin olması gerektirecek bir durum yok. Makineler çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Artık çeşit çoğaldı ve fiyat daha erişilebilir duruma geldi. Bu makinedeki artı özelliklerden bir tanesi de birçok makinede bu gezdirici sistemi var. Kılavuz dediğimiz. Sizin müdahale etmenize gerek kalmaksızın misinayı sardığınız zaman diğer çıkrık makinelerdeki gibi kılavuz dağıtıyor. O da düzgün bir sarım sağlıyor. Makinede şişmeyi engelliyor. Misinada ya da ipte bu ikisinde de bu imkanı sağlıyor. Kamışa gelecek olursak da kamışta bir tetik sistemi gereksinim var bunda. Şurada gördüğünüz tetik. Çünkü bu şekilde atışı sağlıyorsunuz. Tetikten güç alaraktan sağlıyorsunuz. Dolayısıyla çıkrık tarzı kamış yukarıdan sarım yapıyor. Yani diğer kamış olmaz diye bir şey yok. Olur ama bait casting sisteminde kamışın tetikli sistem olması gerekiyor ve üstten boşaltması gerekiyor. Yani şu yöntemle açık attığınız zaman misina üstten boşaltıyor. Dediğim gibi şu sistem açılmayı sağlıyor. Kolu sarmaya başladığınız anda boşaltma sistemini devreden çıkartıyor. Handikaplarına gelecek olursak da atış esnasında atış devam ediyorken eğer parmaklarınızdan bir tanesi bu sistemi kontrol etmiyorsa atış gerçekleşti. İstediğiniz yere takımı oturttuktan sonra misina kusmaya devam eder bu sistem. Onu sizin çok iyi frekanslamanız lazım. Sağa ya da sola koluna alınabilme imkanı yok. Sistemin komple değişmesi gerekiyor. Mesela bana bu kol ters geliyor. Ben sol kol kullanmam gerekiyor bu noktada. Dolayısıyla size uygun bir kol yapısı seçmeniz gerekiyor. Örnek olarak söyleyeyim. Bunda sağ kolsa sizin sol kol sarım yapan bir sistemle daha hızlı müdahale etme şansınız var. Bait casting makinenin artısı eksisinden daha fazla. Bir defa güçlü bir sistem, hafif bir sistem, hızlı konumlayabileceğiniz bir sistem. Ama dediğim gibi kamışın tetikli olması gerekiyor. Makinenin kolunuza uygun yapıda olması gerekiyor. Atışı tamamlamayı bitirdikten sonra sizin misina kusmayı durdurmanız gerekiyor bir noktada. Bait casting serisi 210 bir kamış. Berkday marka bir ürün. Pulse serisi. Çok değerli bir kamış. 210 Fuji porselen kullanılmış. 160 gram ağırlığı olan 15-40 aksiyon olan bir kamış. Dediğim gibi bunda tetik sistemi mevcut. Çok rahat atış yapabileceğiniz bir ekipman. Oldukça da performansı yüksek ve hafif bir ürün. Yüksek model bir karbon ama fiyat aralığı çok uygun olan bir ürün değil. 1000 lira seviyesinde bu kamışın fiyatı. Bait casting'de standartlar biraz yüksek zaten. Dar alanlarda, tatlı suya da denizde çok rahat yemi istediğiniz noktaya düşürebiliyorsunuz. Bait casting'in en büyük avantajlarından biri bu. Bir de çok kompakt, çok hızlı hareket edebiliyorsunuz. Bu kamış, önerebileceğimiz kamışlardan bir tanesi. Birden fazla çeşit var ama yüksek standartlarda bir şey çıkartmak istedim size. Dediğim gibi kamış 210, Berkday marka Pulse serisi 1000 lira civarında fiyatı olan karbon 160 gram ağırlığı 15-40 aksiyonlu bir kamış. Makine grubuna gelecek olursak low profil dediğimiz yani düşük profili kalite manasında algılamayın.
Düşük profil dünyadaki genel klasmanda kullanılan ismi. Yatay basık sisteme low profil deniliyor, düşük profil. Bir de dediğim gibi şişman profilde daha yüksek profil olanlar var. Yüksek profil grubunda daha çok biz pen grubu ürünleri satıyoruz. Bu düşük profil dediğimiz ürünlerde ise Albastar'ın Shark serisi sağ kol olan bir sistem. 7 bilyalı, 7 turlu bir makine. Yani bir kolun buradan başlayıp tekrar buraya gelene kadar 7 tur atıyor. Bu da yaklaşık 1 metre misina sarımına eşdeğerdir. Bu daha fiyat aralığı iyi bir makinedir. Daha yüksek standartta makinelere dönecek olursak da Banax grubunda da 3 tane farklı kategori ürünümüz var. 205 gram makinenin ağırlığı, 4.1 kilo yani 4 kilo 100 gram drag gücü. Drag gücü 4 kilo 100 gram bu ayardaki bir makine için oldukça iyi bir çeker gücü. 6.2 turu var. Star Drag sistemi var dediğim gibi. Tansiyon ayarını da Star Drag sisteminden yapabiliyorsunuz. Atış sistemindeki kalamanın ana hassasiyetini de buradaki sistemden ayarlayabiliyorsunuz. Bütün makinelerde sistem bu şekilde işliyor. Bu makinenin Bloodline serisi Banax marka bir ürün. Yedek parça imkanı var. Dediğim gibi makinede ekstra olarak da one way clutch denilen yani anında duruş bilyası var. Durdurduğunuz anda yani bu arabalardaki yokuş kalkış desteği gibi düşünmek lazım bunu. Hiçbir şekilde geri kaçırmıyor sistem. Bu one way clutch sistemi başarılı bir sistem ve makinenin dişli sisteminin zarar görmesini engelliyor. Bu Bloodline serisi erişilebilir bir makine. Fiyat aralığı gayet iyi. 2 tane daha serimiz var. Onları da anlatacağım ben size. Kafanızda bir fikir oluşması için. Albastar Shark serisinden sonra Banax'ın Bloodline'ı anlatmıştık. 3. makinemiz Banax'ın Kore teknolojisiyle üretilen Titanic serisi. 195 gram bu makinenin ağırlığı. Makinede 11+1 bilya var. Oldukça hafif, oldukça kompakt bir makine. Makine biraz daha üst segment bir makine. Kalite standardı gittikçe yükseliyor. Titanic serisi anlattığım gibi Banax bed casting bir makine. 86 santim turu var. 5,5 kilo drag kapasitesi var. 11+1 bilyalı daha prestijli makinelerden birisi. Banax'ın bed casting makinelerinin en prestijlilerinden birisi. Ciddi bir güç teşkil ediyor. 14 kilo kaldırma kapasitesi, drag gücü vermiş. 305 limited modeli. Makine oldukça iyi bir makine. Bunda da yine one way clutch geri dönüş bilya sistemi var. Büyük tamburlu bir makine. Misina kapasitesi, ip kapasitesi biraz daha fazla. Bunda 308 gram ağırlık var. 7.1 devrimiz var. En önemli özelliği, en göze batan özelliği de 14 kilo bir drag kapasitesi veriyor. Şöyle söyleyeyim size, bu makineyle teknede de balıkçılık yapılabilir. Teknede hareket halindeyken balıkçılık yapılabilir bu ekipmanla. Yani 14 kilo ciddi bir çeker gücü ve size çok hızlı bir dönüş sağlıyor. Ciddi bir güç ihtiva ediyor ve hızlı hareket etmenizi sağlıyor. En önemli özellikleri bunlar. Bait casting makinesi dünyada çok tercih ediliyor. Türkiye'de çok düşük seviyede kalıyordu satışları son 1-2 seneye kadar. 1-2 senedir ciddi bir artış var. Daha da artacağını ümit ediyoruz. Bu videoyu çekmemizi özellikle bizim takipçilerimiz istedi. Bait casting makine edinmek istiyorlar ama özelliklerini bilmiyorlar. Bilmek istiyorlar, görmek istiyorlar. Herkesin ilgisini çeken bir sistem. Bait casting makinesini öneriyoruz. Hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Güçlü bir ekipman. Kompakt, rahat taşınabiliyor, hafif. Ve fiyat aralıkları artık erişilebilir durumda. Örnek olarak söyleyeyim. Bizim burada gösterdiğimiz makineler 230 TL'den başlıyor. Bu elimdeki makineye kadar 1000-1050 liraya kadar gidiyor. Kamışlarsa 75-80 TL'den başlayaraktan 7-800 liraya kadar kamış seçenekleri, 1000 liraya kadar kamış seçenekleri var. Bait casting makineyi ısrarla öneriyoruz.